Korang. Ah, iyâ, mon kakè sè korang. Mon arèya kok ta' endâ' kok. Mon kakè, mon. Kè janda ta' apa-apa, maya. Kok la semmo lempo dhi'-dhiddhi', nah. Sè bâdâ è roma ta' èurus, sè è Jakarta èkambhuli, codhu' remma lèstè jâ pas ècabut. Nah, bâdâ sè ngupload status, "Dari Rizky dan Billar kita belajar bahwa dicabut sebelum masuk itu mengecewakan." Kok. Ca' ghellâ' ta' tao. Sapa lèstè sè èkarasan? Jâ mè' ta' akandhâ ajâm bân embi', boy. Jâ' dengan kennal ta' kennal. Makè la èkakandhâ tok, tegeppok bân sampèyan, ta' kèra èsapa. La dinah arapa akandhâ sè kennal tatangghâ, sè èjhâu èurus, sè ma'-semma' dâgghâ èkaloppaè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara istimewa, ajunan para habaib sè kasempadhân malem mangkèn hadir è ka'dinto tempat. Secara khusus, Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Abu Bakar Al-Khairij, dâ' salèrana bhâdhân kaulâ ngatorraghi ta'zim bân hormat sarajâ-rajâèpon. Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Muhsin bin Muhsin Al-Hinduan. Jhughân bhâdhân kaulâ sanget ta'zimi, bhâdhân kaulâ hormati Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Ja'far. Jhughân bhâdhân kaulâ sanget angagungngaghi, tor jhughân ta' kalèp ajunan Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Zainal Abidin. Bân sadhâjâ para habaib, nyo'on sapora manabi bâdâ asma sè ta' kasebbhut karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Tor jhughân jajaran para alim, para ulama, takmir Masjid Nurul Huda, ajunan Kèyaè Tahol, tor jhughân ajunan Kèyaè Abdul Azim, ajunan Kèyaè Masy'ari, ajunan Kèyaè Haji Faiz, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kèyaè Jahri, bân sadhâjâ kèyaè, sadhâjâ ghuru sè hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu, karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng asmaèpon. Jajaran tokoh masyarakat, secara istimewa pemangku Dhisa Rubaru ajunan Bapak Ibnu Hajar beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon. Ta' kalèp ajunan Bapak Mudallir, pemangku Dhisa Mandala sè kasempadhân mangkèn jhughân hadir è ka'dinto tempat. bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin muslimat, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi, bân samoghâ ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, torè kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor è kasempadhân samangkèn, kalabân kabâdâ'ân sehat wal afiyah, kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir bisa alèngghi è ka'dinto, kalabân para habaib, kalabân para alim, para ulama, para masyayikh. Samoghâ'â lèngghi bân apolonga kaulâ ajunan sareng para habaib bân para ghuru, bânnè coma apolong è ru-bâru bisaos, tapè sampè' ka akhèrat samoghâ'â pagghun èkapolong. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè èarep bi' kaulâ bân ajunan syafa'addhâ èpon. Bân kalabân syafa'addhâ Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan sè rajâ dhusa, insyaallah ta' kèra nyeddhing dâ' ka naraka. Sadhâjâ sè èsyafa'adi bi' Ghustè Kanjeng Nabi bhâkal salamet maso' sowarghâ. Samoghâ'â teppa' kaulâ ajunan orèng-orèng sè èsyafa'adi. Allahumma. Bapa' Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah. Ketika ajunan baginda Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrah dâ' ka kota Thaibah, kota Yasrib, sè samangkèn èkennal kalabân Madinatul Munawwarah. Ada dua hal yang dibangun pertama kali oleh baginda Rasul sebelum Nabi Muhammad ka'dinto ngurus untuk tempat tinggal otabâ dâlem. Bâdâ duwâ' bi' Ghustè Kanjeng Nabi sè dhuli èlaksana'aghi, bâdâ duwâ' sè dhuli èurus, bâdâ duwâ' sè dhuli èbângon. Sè partama, Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saamponna dâpa' dâ' ka Madinah, sè èbângon partama kalè èngghi ka'dinto masjid. Dhâddhi, Kanjeng Nabi ghi' ta' abângon dâlem, Kanjeng Nabi ghi' ta' abahas sè laèn. Partama kalè sè èurus bân partama kalè sè èbângon sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto masjid. Apa-napa, hadirin, mè' masjid sè èbângon kaadâ' sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi? Karna Islam ka'dinto posaddhâ kodhu masjid. Pada waktu itu ada dua sahabat yang dari berlainan kelompok. Ada sahabat Ansor sebagai tuan rumah. Ada sahabat Muhajir sè ngèrèng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Dua sahabat, dua kelompok ka'dinto dari latar belakang yang berbeda. Dua sahabat ka'dinto yang sebelumnya tidak pernah mengenal, maka dua sahabat ka'dinto bisa èpapadâ, bisa èparata, bisa èpapolong kalabân masjid. Masjid dhimèn nèka bânnè padâ bi' mangkèn nèka, bânnè pas bangonan geddhung bhunten. Dhimèn nèka coma èpaghâr, èpaghâr, ka'dinto pas èdhâddhiyâghi wakaf. Mangkana, neng kètab-kètab fikih, masjid ka'dinto mon masjid lambâ' nèka bisa saja tergambarkan jhâlânna onta. Mangkana neng kètab fikih nèka bâdâ pembahasan, orèng ngimami è masjid ka'dinto ollè malanjhâng manabi masjid ka'dinto bâdâ duwâ' parkara. Sè partama, ma'mumma mahsur atau mahsurin. Ma'mumma lakar ma'mum bitongan orèng sekitar sè biyasa aberjemaah. Nèka ollè imamma malanjhâng. Sè nomer duwâ', masjiddhâ bânnè lan-jhâlânna onta. Mè' bâdâ masjid dhâddhi lan-jhâlânna onta. Karna dhimèn masjid nèka bânnè bangonan padâ bi' nèka, coma èghâris padâ bi' nèka, nè èghâris, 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 èghâris nèka. Sè è dhâlem ghâris nèka masjid, sè è dhâlem ghâris ka'dinto wakaf. Ghâdhuwânna Allah tadâ' sè andi' bân mon è ka'dinto ollè i'tikaf, è lowar ghâris bânnè sanèka. Mangkana masjid nèka lambâ' bânnè kodhu bangonan, kèng è ghâris bâriyâ. Mangkana, dhimèn nèka mon teppa' ka jhâlân, èngghi pagghun dhâddhi lan-jhâlân pan marè abhâjâng masjiddhâ. Mangkana dâlem pembahasan bab masalah fikih, orèng haid lèbât è masjid, ketika ta' èkobâtèrè ngotorè masjid, nèka bi' ulama èbahas, manabi lubsu atau al-muksu, nèka hokomma haram. Manabi neng-enneng, nèka haram. Èngghi? Manabi obur, obur nèka lèbât. Dhâddhi bâdâ lèbât dâri labâng tèmor, Kalowar dhâri labâng bârâ'. Nèka lèbât nyamana kaollè. Kèng mon lèbât dhâri labâng bârâ', maso' dâri labâng bârâ', kalowar dâri labâng bârâ', nèka ta' ollè. Nèka nyamana bânnè kèng lèbât, kèng alèng-lèng è dhâlem nèka. Nèka ta' ollè hokomma. Dhâddhi, dalam pembahasan orèng binè' haid otabâ orèng lakè' junub, è masjid ka'dinto neng fikih bâdâ pembahasan, bâdâ al-murur, bâdâ muksu. Dhâddhi, bâdâ pembahasan neng-enneng, bâdâ orèng nèka lèbât. Dhâddhi, sè ollè nèka murur, muksu ta' ollè, otabâ maso' ka dhâlem pas abâli polè kalowar dhâri labâng sèttong nèka hokomma ta' ollè. Ma' bisa bâdâ lèbât è masjid ollè, kadhâ lakar dhimèn masjid ka'dinto bânnè berbentuk bangunan awal-awalnya, tapè coma èpaghâr. Mangkana neng tarèkh ècarèta'aghi bâdâ A'rabi maso' ka masjid, Kanjeng Nabi tempona maca khotbah, A'rabi nèka pas ro-moro akemmè è lem masjid, akemmè manjheng. Bâ ma' akemmè è lem masjid, karna masjid coma èpaghâr, pagghun tana lambâ' nèka. Coma sè asolata èlama'è pappana korma. Dhâddhi Yahudi nèka, bânnè Yahudi, A'rabi, orèng ghunong nèka maso' ka dhâlem masjid, Kanjeng Nabi maca khotbah è bun bârâ', è bun tèmor akemmè manjheng. Sayyidina Umar ngala' peddhâng, èpatè'ana A'rabi nèka. Kanjeng Nabi sè alang-lang, "Mahlan ya Umar, torot, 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 ghâllu dina jhâ' li-ghuli." Apa-napa bi' Kanjeng Nabi mè' èro jhâ' li-ghuli? Nèka orèng akemmè manjheng. Mon èentarè bi' Sayyidina Umar, tantona buru. Mon buru, kemmèna dhâddhi samasjid. Dhâddhi bi' Kanjeng Nabi torot jhâ' li-ghuli, dântè' kemmèna marè ghâllu. Kemmè marè, pas èpakon ngala'aghi aèng bi' Kanjeng Nabi, pas èsèram. Dhâddhi, orèng A'rabi sè akemmè ta' osa tako', Sayyidina Umar ta' osa acarok, kemmèna èsèram aèng langsung soccè. Dhâddhi masjid dhimèn nèka tana. Lah, pertama kali yang dibangun oleh Baginda Rasul, dâpa' dâ' ka Madinah, ka'dinto masjid. Kenapa kok masjid? Yang pertama, hadirin, masjid adalah tempat ibadah. Masjid tempat menyatukan umat manusia. È masjid, manossa ka'dinto tadâ' bhidhâna. Èngghi napa èngghi? Orèng mon la maso' ka masjid nèka jabatan ta' nèng ngangghuy. Maksoddhâ, presiden amakmum, sè ngimami kalèbun. Ta' ollè presiden pangoca', "Abâ' jhâ' engko' presiden, pas noro'a kalèbunna." Kalèbunna aruku', presiden paghun jheng-manjheng, ya bhâtal, Den. Artèna, kalau sudah di dalam masjid, ta' bisa. Pala sèra'a sè dhâddhi imam kodhu toro', meskipun nèka coma ketua dusun, meskipun coma carèk, sè amakmum bupati, makè bupati kodhu noro' carèk, mon carèk dhâddhi imam. Jelas? Dhâddhi ta' ollè abâ' jhâ' engko' bupati, pas noro' carèk gengsi. Carèk ka aruku', bupatina pas asojud, ya bhâtal. Dhâddhi mon è masjid ada pemerataan. Yang nomor dua, è masjid ka'dinto tergantung sèra sè dâteng dâ'-adâ'. Siapapun yang datang lebih awal, dia boleh menempati shaf paling awal. Dhâddhi ta' ollè polana sè presiden pas kodhu neng dâ'-adâ'. Dhunten, napa cang dâtengnga? Mon sè dâteng ka adâ' rèng ru-bâru, ollè neng shaf dâ'-adâ'. Presiden lambat, neng di-budi jhâ' neng dâ'-adâ'. Karna è masjid ka'dinto èparata, kaulâ bân ajunan bâdâ è ajunanna Ghustè Allah, ka'dinto padâ. Jelas? "Innallaha la yanzuru ila suwarikum, wala ila ajsadikum, walakin yanzuru ila qulubikum." Manossa nèka è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala padâ kabbhi. Bhâdhân ta' èbahas. Pendidikan ta' èbahas, jabatan ta' èbahas, sè èbahas atè è ajunanna Allah. Masjid ka'dinto dâlemma Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasèra orèng sè bâdâ è masjid, manabi palèng awwal, ollè neng è adâ'. Manabi lambat, makè tèngghi jabatan, kodhu neng budi. Siapapun yang jadi imam harus diikuti. Makè la jabatna tèngghi mon dhâddhi makmum, kodhu noro'. Nèka masjid. Kalabân maso' ka masjid kaulâ bân ajunan padâ. Kalabân maso' ka masjid kaulâ bân sampèyan ta' bhidhâ. Mangkana masjid pertama kali bi' Kanjeng Nabi èbangun untuk menyatukan dua kelompok yang berbeda antara kaum Muhajir dan Ansor, èpapadâ kalabân èpapolong è masjid, sehingga wâ'-duwâ'ân ka'dinto èparata sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sebagai bentuk pengabdian kepada Allah. Bâdâ è ajunanna Allah sadhâjâ padâ, sehingga kalabân masjid pas apolong sèttong kaulâ bân ajunan tadâ' bhidhâ. Amin, Allahumma. Yang nomor dua, masjid adalah tempat ibadah. Aponapa mè' masjid sè èbangun pertama kali? Kalabân masjid berarti kaulâ bân ajunan ahli ibadah. Alhamdulillah, è Madhurâ ka'dinto mangkèn molaè masjid bânnya'. Dhimèn zaman kona masjid nèka rang-rang. Orèng ka masjid nèka lambâ' ca'èpon mon carètana orèng na-kona, bâdâ sè mangkat pokol 8 sè terro dâpa'a kol 11. Jhâu. Padâ ru-bâru ènggi. Nèka ta' nyapo' mon sè ngodâ. Mon sè po-seppo, insyaallah nyapo'. Masjid nèka lambâ' mon è Bhângkalan bâdâ sè 5 kilo. Mangkat ghi' lagghu-ongghu. Dhâddhi bisa tabkir. Ghânjhârânna ollè onta. Makè dâpa'a narè' jhâ' mangkat kol 8, nèka ollè onta. Mon sè mangkat pokol 9, ollè sapè. Kol 10, embi'. Kol 11, ajâm. 11.30, tellor. Kol 12 korang saparapat, tellor. Kol 12 korang 5 mennit, tellor. Kol 12 pas, tellor. Kol 12 lèbât 5 mennit, pola tamanco'ong sè èkolè. Iyâ, mon tellor la kalowar kabbhi, Bu. Lambâ', hadirin, masjid ka'dinto ghi' tadâ' speaker, tadâ' mic. Orèng ngastètè berangkat ka masjid nèka ngadâ' lambâ'. Arapa? Tako' ta' nyapo'. Mangkèn bâdâ mic, bâdâ speaker, mangkat jân modi. Arapa? Ètemmo jhâ' ghi' khotbah, jhâ' ghi' Bilal. Dhâddhi nang-tennang è bungkoro. Arapa? Yâ, jhâ' dhing ghi' khotbah pertama jhâ' kè. Dhâddhi laènna kabbhi berangkat ka masjid tor kadhâng sibuk rè sarèyan. Bânnè nyarè siwak, nyarè korèk sè aroko'a, ghi' aroko'a ghâllu. Nèka Bhângkalan, è Bhângka. Mon è kanto kan bâlâmbâ sè dâ' iyâ. Koduna kan teknologi sajân maju, sajân saè, sajân bâdâ sapèda, sajân nyaman, sajân ghâmpang, sajân ta' lesso, sajân lebur ka masjid. Tapè mangkèn sajân teknologi sajân maju, kaulâ bi' sampèyan sajân jhâu dâri kabiyasa'an-kabiyasa'an lambâ'. Lambâ' zaman kona, sapèda ghi' tadâ', orèng nèka ka bâlâ, entar. Andi' bâlâ è Bâsoka, èentarè adhârât, bâdâ majhâdhi' è Ru-Bâru, napa? È Mandhâlâ, èentarè ghibâ'aghi kacang, lambâ'. Mangkèn orèng andi' sapèda, dimma bâdâ entar ka bâlâ mangkèn? Èngghi napa èngghi? Jhâ' makè tellasan mangkèn cokop lèbât telpon. Èngghi. Lambâ', hadirin, zaman ghi' kona kalakowan ka'dinto berrâ', jhâghung nangghing ghilis ngangghuy bâto dâi. Aèng nangghing pèkol, sè atana'a nangghing nyarè kaju. Kèng kalakowan sempat kabbhi, ngajhi sempat, cabis ka ghuru sempat. Mangkèn kalakowan ghâmpang kabbhi, jhâghung bâdâ messinna. Padi ta' osa toto, mangkèn bâdâ sellipenna. Kaju ta' osa, LPG naman mettè' mangkèn nèka. Mala sè palèng anyar mangkèn nèka ngangghuy listrik. Dhâddhi ghu'-lagghu' ta' osa ngangghuy gas, sampèyan ngangghuy listrik. Berarti sampèyan nèka ta' osa ngobângè gas LPG. Bâh, jân modâ, jân larang kilometer jâ paghemmet pulsana. Lambâ' aèng nangghing pèkol, mangkèn aèng bâdâ sè nerraghi. Profesor Doktor Kiai Haji Sibel. Bhindhârâ Sanyo. Bâ-kombâ mangkèn sa-sassa, ada mesin cuci. Kalakowan mangkèn ka'dinto sajân ghâmpang. Kèng, kaulâ bi' sampèyan mangkèn bâkto sajân lekkas. Ta' lè-ollè pa-apa, sar. Abo, la dhuhur kadâ', abo, la asar. Ta' lè-ollè ponapa kaulâ bân sampèyan èpaghemmet bi' Al Mukarram TV. Èpadâdâ' bi' HP, èngghi napa èngghi? Sè bâdâ è roma ta' èurus, sè è Jakarta èkambhuli, jhâ' dâ' remma lesti jhâ' pas ècabut. Pas bâdâ sè ngupload status, "Dari Rizky dan Billar kita belajar bahwa dicabut sebelum masuk itu mengecewakan." Ya, kok. Ca' ghellâ' ta' tao. Sapa lesti sè èkarasan? Jâ' mè' ta' akandhâ ajâm bân embi', boy. Jâ' dengan kennal ta' kennal. Makè la èkakandhâ tok, tegeppok bân sampèyan, ta' kèra èsapa. La dinah arapa akandhâ sè kennal tatangghâ, sè èjhâu èurus, sè ma'-semma' dâgghâ èkaloppaè. Èngghi napa èngghi? Ini pergeseran nilai, aobâ la dengan kaulâ bân sampèyan mangkèn. Lambâ', zaman ghi' laèp, mon bâdâ orèng kaolemman, bâdâ rè-karèna, dudul ta' èdhâ'âr, bâjjit ta' èdhâ'âr, èbâghi ka tatangghâ ghi' ka matè mor, "Ya', Lè', bâjjit èman, Lè'." Dudul ta' èdhâ'âr, "Ya', Lè', dudul èman, Lè', kakanaghi ta' èabi'." Mangkèn, hadirin, zaman la makmur. Lambâ' nèka laèp, èbâghi ta' èman. Mangkèn jân soghi, kodhuna kan jân aberri'. Bhunten ternyata, jân ta' aberri'. Mangkèn nèka, mon bâdâ dhâ'ârân ta' èkakan, ta' èabi', napa-napa polè tettel bâjhi dudul bâgiyâ tatangghâ. Nasè' sè malemma ta' èabi', è kulkas. Dhâddhi lakar manossa nèka konsepnya, tor kadhâng sajân soghi bânnè sajân lambâ', tapè sajân cerrè'. Sampèyan mon andi' pètè', andi' pètè' lèma', tatangghâ mènta sèttong, èberri' napa ta' èberri'? Ta' èberri'. Bâ ma' sara ghâllu dinna' dissa' karo pètè'. Pètè', Bu. Oh, yâ obâ la, andi' kocèng lèma' èpènta sèttong èbâghi apa enjâ'? Èbâghi kabbhi. Sakalangkong lè' ko' mowanga kèng ta' sempat è ko'. Padahal mon Abu Hurairah, Abu Hurairah nèka, kala ènyamaè Abu Hurairah, sebagian riwayat menyatakan kok dikatakan Abu Hurairah. Mè' ènyamaè Abu Hurairah. Abu nèka bapa', Hurairah kocèng kènè'. Mè' ènyamaè Abu Hurairah. Beliau ini perawi hadis terbanyak dari kelompok laki-laki. Mè' ènyamaè Abu Hurairah. Bapa'na kocèng kènè'. Abu Hurairah nèka ngobu kocèng, kocèngnga ta' korang dâri 1000. Kocèng, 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 dâi kocèng. Bahkan Abu Hurairah sempat kalènger è masjid gara-gara sè èkakana dhibi' tadâ', èbâghi ka kocèngnga kabbhi. 1000, Bu. Apa, Bu, mè' ngejjhâ? Akatèng pola noro' ka attas nè. Allahumma sholli ala Muhammad. Abâdina jhâ' jhelling ka attas kabbhi, Bu. Mon karo drone jhâ' jhelling, jhâ' ghulâ ghi' ta' molè palè dina'aghi. Billahi mon ta' èkaparlo molèya. Hanya ghu ta' andi' janjiyan è roma ta'. Ngèssè'na muslimat. Abu Hurairah kocèngnga 1000, hadirin. Bo, mon è ru-bâru ta' osa andi' 1000 kocèng. Andi' kocèng sèttonga budhu pa'-empa' ghu ta' ènyarèyaghi sa. Cè' èbuwâng ka pasar dissa. Jhâ' bukka', Cong. Essek ka sènga' tako' ngatèla' èko. Kakè totta' pas molè, buwâng bi' ana'na. Kapan molè dâpa' dâ' enna' ghâlluwân kocèngnga sè abâli. Yâ, ana' ghi' nyengget è rung-bârung apa rowa. Manossa tuh konsepnya sajân soghi, tor kadhâng sajân cerrè'. Sabâgiyân. Ngghi? Andi' kocèng lèma', èpènta sèttong bi' tatangghâ, èbâghi ta' èbâghi? Èbâghi kabbhi, sakalangkongè mala. Aobâ mangkèn andi' pètè', pètè' lèma', mon èpènta sèttong bâ' èbâghiyâ kabbhi? Ta' kèra. Mon maksa, èbâghi sèttong, ta' ènggi? Pètè'. Soghi panabit pas andi' sapè lèma', tatangghâ mènta sèttong èbâghi. Makè tèghâ' kalènger ta' kèra èbâghi. Sanèka padahal ghi' malaradhâ lambâ', pètè' èbâghi. Jân soghi pas andi' sapè, bâ' èbâghi, ta' kèra èbâghi, Ka'. Bânnè karo sampèyan, makè ghulâ padâ. Ongghuwân, Bu. Sampèyan lèbât ro embong. Neggu' obâng sampèyan 2000, otabâna andi' obâng sampèyan 10.000. Allahumma sholli ala Muhammad. Andi' obâng 10.000 sampèyan, otabâ andi' obâng 7000 la. Andi' pèssè 7000 sampèyan. Pabâdâ malaman. Ontallaghi, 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 ontallaghi. Obângnga 7000. Masang napa ta' masang? Masang. Ghi' andi' obâng 7000. Coba lèbât, andi' pèssè 1 juta sampèyan. Pabâdâ malaman. Bâ', èlowangana sè 1 juta. Ta' kèra èlowangè, èman. Soalla mon lowangè 2000 lo' dhâddhi 1 juta. Ènggi. Ghi' 7000 ta' èman masang amal, kèng kapan bungkol èman sè èlowangana. Manossa tor kadhâng sanèka. Mangkana kaum Ad yang dihancurkan Allah itu adalah orang-orang yang punya penyakit cerri'. Tao cerri' sampèyan? ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد، الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد، فصب عليهم ربك سوط عذاب، إن ربك لبالمرصاد. Allah hancurkan kaum Ad. Siapakah kaum Ad? إرم ذات العماد. Orang-orang yang punya bangunan tinggi-tinggi, romana geddhung, romana tingkat. لم يخلق مثلها في البلاد. Bahkan di negara tidak ada orang yang kayanya sama dengan kaum Ad. Allah hancurkan. Allah kirim angin puting beliung. Ca'èpon orèng ru-bâru la' pala' tao. Lah iyâ. Aslina bâlâ' taon. Dhâddhi angin nèka polana maancor bi' rèng konè' ènyamaè angin bâlâ'. Polana sè bâdâ'â ataonan, sataon sakalèyan, 2 taon sakalèyan ènyamaè bâlâ' taonan. Dâpa' ka ru-bâru la, ana, ca' ghellâ'. Mon ta' teppa' ka dhing dhibi' dâ' iyâ rèya. Engko' lagghu' mon ta' nemmo nyama makè lèr-pèlèr taon è pas. Ca' ghellâ'. Bâlâ' taon, otabâ la ngoca' puting beliung dâ' iyâ la. Dihancurkan oleh Allah. Kaum Tsamud dihancurkan oleh Allah. Kaum Ad, kaumnya Nabi Hud. Kaum Tsamud, kaumnya Nabi Saleh. Fir'aun, kaumnya Nabi Musa. Bi' Allah padâ èpaancor gara-gara èparèngè kalebbiyân, tapè bânnè sajân semma' dâ' Ghustè Allah, tapè sajân jhâu. Tapè alhamdulillah, è ru-bâru bhunten. Èparèngè sehat, èparèngè jembhâr, èparèngè dhunnya, pas sombhângan abâdâ'âghi acara molodhân è masjid. Mandhâr ètarèma'a. Sadhâjâ sè nyombhâng mandhâr salameddhâ. Sadhâjâ sè nolongè mandhâr èsyafaatna Ghustè Kanjeng Nabi. Insyaallah ta' kèra burung ghâjâ' nèka hadir. Ghellâ' ojhân nèka ghi. Rajâ. Alhamdulillah, makè jhân-ojhân. Padahal mon sèyangnga ojhân, malem nè sè nyaman bânnè ngajhi. Hah? Nè'-kènè' tao apa kakè? Ghu tao. Tetapi sampèyan pagghun hadir kabbhi toko cè' rammèna. Ya tao apa sè hadir kèng niyat ngajhi apa kèng polana è romana adâ' orèng sakalè, pas noro' bunte'. Tapè napa'a saos nyatta sampèyan, sè pentèng la hadir ka pangajiân, maka sampèyan ka'dinto mangkèn pagghun èsapora dhusana. Marèna pangajiân nèka èdhâbuwâghi sareng Allah, "Qumu maghfuran lakum." Molè, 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 molè. Dhusana la èsapora kabbhi. Malaèkat mator ka Allah, "Jhâ' sapora kabbhi, Pangèran. Sè hadir du-paddhu jhubâ' nè kèng tara ngajhi, kèng ana'na mènta bung-palembungan, ya mantar." "Humul qaum la yasyqa bihim jalisuhum." Kaum sè hadir ka'dinto ta' ètèngalè tong-sèttong, tapè langsung ètèngalè kalompo'. Èsapora kabbhi, tadâ' sè èpacèccèr, meskipun entar ka kanto niyat laèn, tapè apolong bân orèng-orèng sè ngajhi padâ èsapora kabbhi. Allahumma, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Jadi, yang dibangun pertama kali adalah masjid. Pramèla ka'dinto, orèng sè semma' ka masjid, orèng sè atèna aghântong ka masjid, orèng sè ta' leppas atèna dâri masjid, ka'dinto tamaso' orèng-orèng sè èjamin bhâkal salamet è mahsyar, tamaso' orèng sè ènaongè bi' Allah, "Yauma la dhillu, yauma la dhilla illa dhilluh," arè tadâ' ong-naongan kacobâli ong-naonganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' sponsor ghâllu. Ana' mè' èberri' ghândhuwâ' sanèka. Kopi berri' duwâ' ghulâ. Nèka berri' duwâ'. Tung duwâ', tello', empa', lèma', ennem. Nèka mon sampè' èènom ta' osa toron, akemmè è attas marèna ghulâ. Sapa mon nyembè' takèpè' dhi? Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. merupakan salah satu orang yang akan dinaungi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rajulun wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid, seseorang yang hatinya bergantung, mu'allaq, èghântongaghi, ècangkè'aghi dâ' ka masjid. Sehingga kalau dia keluar, kata ulama ahli hadis, kalau keluar pada waktu zuhur, dia ingin waktu asar kembali lagi untuk melakukan sholat berjemaah di masjid. Tapè mangkèn, hadirin, èman ka'dimman, masjid sajân rajâ, kèng sè abhâjâng sajân tadâ'. Nèka è Bhângkalan. È Bhângkalan. Mon è kanto tako' èambâ' sè ngoca'a ghulâ. Ada satu hadis yang ditulis oleh Al-Imam Nawawi. Beliau menyatakan, "La taqumus sa'ah hatta yatabahan nas bil masajid." Kiamat ta' kèra terjadi, kiamat ta' kèra tomèbâ hatta sampè' yatabahan nas bil masajid, manossa jhung-ngejjhungan, jhung theng-ghânthengngan masjid, jhung jâ'-rajâ'ân masjid, kèng masjiddhâ kapan rajâ tadâ' orèng. Bânnè jhubâ' marajâ masjid, bhâghus. Sè nyombhâng ka masjid, sowarghâ. Sè ngrèna masjid, sowarghâ. Kèng sè bahaya mon masjiddhâ rajâ, orèngnga tadâ' entar. Dhuhur katello'. Asar kaduwâ'. Maghrib lumayan pètto'. Isya kalèma'. Sobbhu kasorang. Salatu walaka sè adân. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adhu, jhâ' ghudhu sètan, jhâ' ap-sa'ap buru. Marè adân emba dhikèran, dhikèran tè'-dântè' adâ' rèng dâteng, kemma kadâ'. Ora la. Ora la. Polana tè'-dântè' tadâ' orèng dâteng, embana pas akomat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sè adân emba kadhibi', sè dhikèran kadhibi', akomat dhibi', ngimami dhibi', sè ama'mum jâng-bâjânganna. Tadâ' orèng sakalè. Marè bhâjâng sobbhu emba paharèng kessana sapowan-sapowan, ngajhi sampè' pokol 9. Kol 9 ngantok tèdung è masjid, kol 10 ngèdhing pas ngala' mik polè emba. Pas adân, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Abu, rèng ru-bâru, sè alandu'-landu' ngèdina'aghi entar ka masjid. Sè ngarè', arè' ngèdina'aghi entar ka masjid. Sè jâgâ toko, tokona ètotop entar ka masjid. Entar ghighir ka emba jâ. Bâ ghilâ kakè bâjâ. Mella' arapa kakè jâ mon adâna ka mik, jhâ' kol 10 adân. Mon ta' bârâs èbâlâk bâghâi. Emba toron di masjid ngoca', "Bâdâ apa, Jo?" Iyâ kan emba rè, Bu. Kakè jâ ghilâ ta' bârâs. Kol 10 adân, jhelling rapa ghâllu. Orèng dâgâ entar kabbhi marghâna kakè jâ. Ta' ghenna, adân pas ka mik kol 10. Emba nang-tennang sè ngoca', "Cong, sè lo' bârâs engko' apa kakè?" "Iyâ kakè, Bâ." "Ghâllu, Cong, ko' adân maghrib kakè lo' entar. Adân isya kakè lo' dâ' enna'. La ghellâ' sobbhu sampè' sèyang kakè tadâ' entar abhâjâng. La adân kol 10 ma' entar kabbhi kakè." Sè ghilâ jâ engko' apa kakè? Nèka kènè' ngoddhiyaghi ghulâ ghu kanto mon masjid seppè coba ngoddhi adân kol 9, Ka'. Insyaallah makè ghulâ nyandhâ' kèya. La banyak di akhir zaman, hadirin, masjid rajâ kèng sè abhâjâng tadâ'. Tapè bhunten, mon è Madhurâ aman. Nèka sè bânnya' rata-rata neng Indonesia, ngghi. Mon è kanto tadâ' sè bânnya' neng Indonesia. Indonesia. Lebbi tarawiyan, no. Abu, pas imamma abit, èlang jâ' macem-macem. Madâ'. Wong imamma pas maca sorat, pas ètoro'è mekkan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Ca'na è budi, temmo dâ' iyâ tadâ' enna' ghellâ' kana'. Pas maca sorat, sorat pas èpalanjhâng. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. È budi ngoca', "Billahi ghu' malem ta' abâliyâ kèyaè." Oh, bânnè karo sè ngodâ makè sè towa ngallè mon pahabit, Ka'. Mangkana ghellâ' abâli ka hokom fikih, ngimami nèka ollè abit kalau ada dua hal. Yang pertama, makmumnya mahsurin. Makmum mahsur nèka makmum lakar la bitongan, bânnè makmum masyarakat umum, bânnè. Masyarakatta la nèka tok sè berjemaah, bân lakar la onèng jhâ' nèka imamma abit, nèka ollè ma'abit. Kèng mon bânnè mahsur, hadirin, masjid pèngghir embong, bânnya' orèng ambu ngampong abhâjâng, mon ma'abit hokomma haram. Mangkana Kanjeng Nabi ka'dinto, Kanjeng Nabi nèka mon asolat kadhibi', palèng abiddhâ manossa, kèng mon ngimami, palèng ènthèngnga manossa. Kanjeng Nabi mon ngimami, èpaènthèng bhâjângnga. Arapa? Makmum rè kan cem-macem. Bâdâ rèng binè' ngandung, mon manjheng abit kè' tengnga, ngghi. Bâdâ sè andi' panyakèt kolesterol, ta' bisa abit, bâdâ sè asam urat, bâdâ sè kencing paka'. Lah, Rasulullah kalau jadi imam, èpaènthèng, èpadhâmmang. Kèng mon solat kadhibi', abit. Hatta tawarramat qadamah. Sampè' paloma empa'na nèka lho, sampè' ghâlânon, bhâsa kasarra, soko, sampè' bârâ dhi' Kanjeng Nabi. Mè' ta' bârâ'â, Ka'. Jhâ' solat sunnat nèka satengnga malem Kanjeng Nabi. Sè èbâca soratta Al-Baqarah, Ali Imran. Ruku'ung para' sajjhâmma, sojuddhâ para' sajjhâmma, bân malem para' bârâ'â paloma empa'an nèka. Ru-bâru, bârâ'â dâ' remma jhâ' sè èbâca Inna A'thaina. Dimma bâdâ Inna mabârâ, mon ta' kèng tapakpak sè abhâjângnga. Pramèla ka'dinto, kalabân dzikra maulid, kalabân nga'-ngènga'è ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akadhi pertama, Kanjeng Nabi hijrah yang dibangun adalah masjid. Torè kaulâ bân ajunan kalabân maulid anyo'on ka Allah, mandhâr èpadhâddhiyâ orèng sè bisa marambhi masjid, mandhâr èpadhâddhiyâ orèng sè ahli ibadah ka masjid, ajâgâ masjid kalabân ibadah. Mon kaulâ bân ajunan mu'allaqun bil masajid, atè la aghântong masjid, masjid, masjid. Insyaallah kaulâ bân ajunan termaso' orèng sè ènaongè neng Yaumal Mahsyar, yauma la dhilla illa dhilluh. Ketika tadâ' ong-naongan kecuali ong-naongan ghâdhuwânna Allah, kaulâ bân ajunan termaso' orèng sè ènaongè, sè penting ghellem aghântong atè dâ' ka masjid. Allahumma. Ta' bisa bhâjâng berjamaah lèma bâkto, ya ngala' sabâkto maori petto'. Ta' bisa maori petto', saten-bhuntenna ghulâ bân sampèyan pola tello arè sakalèyan ka masjid. Proses lah. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Dhimèn hadirin, ada sahabat namanya Abdullah ibnu Ummi Maktum. Beliau ka'dinto tokang adâna Ghustè Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sobbhu nèka adâna dua, muadzinnya dua. Yang pertama, Bilal bin Rabah. Yang kedua, Abdullah ibnu Ummi Maktum. Kalau adzan suaranya Bilal, maka nèka bâktona solat tahajjud, bânnè sobbhu. Tapè mon sè adzan Abdullah ibnu Ummi Maktum, ka'dinto bâktona solat sobbhu. Abdullah ibnu Ummi Maktum ka'dinto ta' nèngalè, buta. Seppo, towa, kadhibi' è bengkona. Toman amit dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, terro ta' asolatta ka masjid, terro asolatta è compo'. "Dân ghulâ idin, ya Rasulullah. Terro asolatta è compo', karna dân ghulâ towa, dân ghulâ buta, tadâ' sè nontona." Sareng Kanjeng Nabi èparèksanè, "Hal sami'tan nida, ya Abdullah? Kakè ngèdhing adânna masjid?" Qala, "Bala, èngghi ghulâ ngèdhing." Mon kakè ngèdhing adânna masjid, ka masjid, ka masjid, buta, towa, kadhibi', ta' èyèdhinè bi' Kanjeng Nabi untuk asolat è compo', tapè kodhu asolat berjamaah ka masjid. Sèttong bâkto, hadirin, Abdullah ibnu Ummi Maktum asolat ka masjid, adhungkettan, dhungketta tapakpak, labu, sampè' dâina Abdullah ibnu Ummi Maktum ka'dinto loka metto dârâ. Anapa samarèna ka'dinto Abdullah ibnu Ummi Maktum bân ka masjid, ghu ta' bâdâ tokang tontonna? Pas bâdâ sè nonton. Marangkadhâ dâri roma ètonton. Molè dâri masjid ka roma ètonton. Mangkata dhuhur ètonton, molè ètonton. Marangkata asar ètonton, molè ètonton. Lèma bâkto ka masjid Ibnu Ummi Maktum bâdâ sè nonton. Sampè' ghetton Ibnu Ummi Maktum, "Sapa sè nonton engko' rè bân arè mè' cè' bhâghussa ghâllu?" Ghu ta' ètanya'aghi bi' Abdullah Ibnu Ummi Maktum, "Sèra sampèyan sè nonton ghulâ mè' cè' bhâghussa bân arè, ngambâ' ghulâ berangkatta, ngambâ' molèna ètonton èpadâpa' ka roma? Ghulâ malessa dhunnya ghulâ ta' andi', kèng dân ghulâ malessa du'a ka sampèyan, bi' dân ghulâ sampèyan èdu'aaghina. Sèra nyamana sampèyan?" Pas nyambit sè nonton, "Ta' osa du'aaghi, Dullah, engko' ta' parlo ka du'ana kakè." "Bâ sèra sampèyan ma' ta' endâ' ka du'a?" "Engko' Iblis." "Bâ masa' Iblis nonton orèng abhâjângnga?" "Kakè enga', yâ. Ri'-bâri'eng kakè tadâ' sè nonton. Ghârâ-ghârâ tadâ' sè nonton kakè sampè' labu. Kakè sè labu jhu kèng polana entara ka masjid, dhusana kakè saparo bi' Allah èsapora. Dhâddhi kakè jiyâ bi' ko' kala ètonton, kèng tako' labu polè. Mon sampè' labu sakalèyan aghi', dhusana kakè ghemmet tadâ' sakalè." Lakona bhâghus, kèng niyatta jhubâ', Iblis. Labu ka masjid, hadirin. Kèng polana entara ka masjid sè labu, dhusa èsaparo. Sè bânnya' dhusa, antemmaghi ka batako lagghu'. Insyaallah ghemmet bânnè karo dhusana, makè pèssèna tadâ'. Bânnè kodhu sanèka, tapè usaha kaulâ bân ajunan ka masjid ka'dinto lowar biyasa. Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Lau araftumu," jhâ' sakènga onèng sampèyan kabbhi, orèng ru-bâru, ghânjhârânna bhâjâng sobbhu berjamaah ka masjid, "la atau walau habwa," tantona sampèyan bhâkal dâteng meskipun aghârsot, sokona tadâ', kèng polana tao ghânjhârânna berjamaah ka masjid bhâjâng sobbhu, soko makè tadâ' aghârsot. Berhubung ta' tao ka ghânjhârân, polana ghânjhârân ta' peddhâng. Adâ' entar. Coba bhâjâng berjamaah jhâ' berri'i ghânjhârân, berri'i pèssè. Pengumuman, pengumuman. Sè aberri' pengumuman, Bapak Ibnu Hajar atau Bapak Mudallir. Pengumuman, pengumuman. Sapa sè berjamaah ka masjid bhâjâng sobbhu, bhâkal èberri' pèssè 2 juta'an. Billahi, makè dhi Bhângkalan rombongan bhâjâng dânna'. Berhubung ghânjhârân jhâ' ta' peddhâng, Ka'. Tapè alhamdulillah, orèng ru-bâru bhunten ngajhi ollè ghânjhârân, makè ghânjhârânna ta' peddhâng, hadir ka' kanto areng-sareng. Samoghâ'â dhâddhiyâ ibâdâna ajunan, dhâddhi lan-jhâlân ajunan bhâjjhrâ, dhâddhi lan-jhâlân ajunan salamet, dhâddhi lan-jhâlân ajunan pagghun èkapolong bi' masjid dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mandhâr padâ'â salamet kabbhi, amin. Mandhâr padâ'â bhâjjhrâ kabbhi, amin. Mandhâr ta' apèsa'a kalabân masjid, amin. Bân mandhâr sadhâjâ sè hadir èsyafaat Nabi ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam. Ya Habib, salam. Salawatullah. Salatullah atas ajunan Ghustè Nabi sè jhâ' moljâ'ân, sadhâjâ asokkor ka Pangèran, andi' Nabbhi kadhi ajunan. Ya Nabi, ya Rasul, salam. È ka'dinto bâdâ parkompolan, sabhâlâ'ân niyat amolodhân, nyoprè rahmat dâri Pangèran, tor syafaat dâri ajunan. Ya Nabi, ya Rasul, salam. Ya Habib, salam. Salawatullah. Malar mandhâr ollèya bâlessan è sowarghâ neng-sennengngan, ngoladhi zat Ghustè Pangèran, tor acabis dâ' padâ ajunan. Ya Nabi, ya Rasul, salam. Ya Habib, salam. Shalawatullah. È mahsyar arèna kompolan, panas sanget kaarjhângan, nyo'on parèngè saènoman dhâri kollana ajunan, ya Nabi. Nyo'on teptep è jhâlân ajunan, sampè' totok dâ' akhèrra zaman. Nyo'on teptep asareng ajunan, ka sowarghâ tempat kanè'matan. Mandhâr padâ ollè syafa'at. Amin. Bân mandhâr kalabân barokana maulid, sè hadir tamaso' sè ngoca' mandhâr èpadhâddhi orèng sè lebur entar ka masjid. Amin. Akadhiyâ masjid pertama kali sè èbângon bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân tojjhuwân untuk mapadâ, untuk marata, untuk ibadah, bân untuk èghâbây tempat pendidikan. Mandhâr sampè' mangkèn fungsina masjid pagghun ta' aobâ, kaulâ bân ajunan pagghun èpadhâddhi orèng Islam sè lebur along-polong apol-kompol è masjid ibadah dâ' ajunan Allah. Allahumma amin. Nèka sè pertama, yang dibangun setelah hijrah oleh Baginda Rasul ka'dinto masjid. Sè nomer dua, sè èbângon pertama ketika Nabi Muhammad ka'dinto dâ' ka Madinah, èngghi ka'dinto pasar. Kenapa kok pasar, hadirin? Karena Islam ka'dinto bhâkal kowat, ka'dinto mon ekonomina kowat. Jelas? Mangkana sampè' bâdâ dhâbu, "Kadal faqru ayyakunal kufra." Masemma' kamèskènan adhâddhiyâghi orèng ka'dinto dâ' kakafèran. Kaulâ bân ajunan mon ekonomi ka'dinto lemma, maka ghâmpang noro' bunte' dâ' ka sè andi'. Èngghi napa èngghi? Mangkana kaulâ bân ajunan tor kadhâng kalabân pèssè, mon ekonomi kaulâ bân ajunan lemma, bisa aobâ. Makanya Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam setelah menguatkan akidah, keimanan, beribadah kepada Allah, maka yang kedua yang dibangun oleh Baginda Rasul adalah ekonomi umat. Pasar èatur kaadâ', ma'lè Islam ka'dinto kowat. Mon ekonomi ka'dinto kowat, maka sè laèn nèka bhâkal lancar. Hadirin, acara rajâ nga' mangkèn nèka bhuto biaya napa ta' bhuto biaya? Nyombhâng napa ta' nyombhâng sampèyan? Ma' bisa nyombhâng, polana andi' pèssè. Mon ta' andi' pèssè, ta' bisa nyombhâng, kan ghi? Yâ, tapè meskipun sombhângan ta' kodhu pèssè aslina. Nyombhâng nèka nyombhâng bherrâs padâ. Ta' andi' bherrâs nyombhâng lako padâ. Lako ta' bisa nyombhâng ngarèna padâ. Yâ padâ, mana tadâ'. Pèssè tadâ', bherrâs ta' andi', alakowa ta' kowat, yâ nyombhâng mèkkèr. Mèkkèr ghi' ta' bisa, nyombhâng ngakan. Dinah. Makè ta' aberri' pèssè, kor la entar dâ' iyâ, pola andi' ana' bâllu' ghibâ kabbhi. Yâ, lu apa jâ' acara umum rèya. Èngghi napa èngghi? Kan lumayan ollè berkat 10 bân lakèna. Bâllu' apa jâ' nèka la karodu' sampèyan. Bân nèka acarana sampèyan. Sampèyan makè ngèbâ berkat duwâ', enten ta' ngampong. Sè asli ngampong sè neggu' mik rèya. Ta' bâ-ngèbâ, ta' nyombhâng, dâpa' kanto aèng èberri' ennem. Sè asli ngampong ghulâ. Èngghi napa èngghi? Èngghi, jâ' ghulâ kènè èonjhâng, Ka'. Mon pas èonjhâng ghi' soro ngèbâ pèssè, soro ngèbâ bherrâs, sapora ngonjhâng kèyaè laènna bhâi. Èkabâlâ'â bhândhung jâ' ta' entar ko'. Tapè sampèyan, dengan ekonomi sè saè, acara pangajiân berlangsung. Dhâddhi soghi nèka penting, hadirin. Sè ta' ollè nèka lebur dhunnya. Yâ, kèng coma jâ' jâ-ngajâ, palè takdir ta' soghi, tinggal parèdhâ ka Allah. Mon sampèyan alako la usaha pagghun ta' soghi, berarti sampèyan bi' Allah èkarebbhâghi bhâghus, ma'lè budiyân èhisab ta' bit-abit langsung maso' sowarghâ. Soghi, bhâghus kor nyombhâng. Malarat, bhâghus kor sabbhâr. Èngghi, soghi. Sampèyan bisa nyombhâng masjid, bisa nyombhâng ka madrasah. Kèng mon soghi ta' nyombhâng, nèka sè èdhâbuwâghi bi' Allah dâlem Qur'an, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, fa assaddaqa wa akun minas shalihin." Ya Allah, kaulâ jhâ' ta' dhuliyâ matè, masjid èsombhânga, madrasah èberri'â, jhâtem èberri'âna, embu'u ngèkabinah. Ya, mon embu'u ngèkabin kan ka jhâtem bisa aberri' ètto. Tapè kasta tadâ' ghuna karna ampon bâdâ è alam kobhur. Kèng orèng soghi sè ma' bâdâ rèng-sabhârâng. Mè' bâdâ drone sè kènè' apa? Soghi tapè èghibâ ka akhèrat. Ka'dinto padâ dhâddhi orèng salamet. Soghi, torè ghuna'aghi ka akhèrat. Malarat, torè pasabbhâr. Karna ghulâ bân sampèyan ketika malarat, ghulâ bân sampèyan ka'dinto kèng hisab èpasakejjhâ'â. Hadirin, ta' osa hisab. Dâri Malaysia bhâi emigrasi, antara orèng sè bângèbâ bânnya' bân sè ta' bângèbâ, ghâlluwân sè ta' bângèbâ kalowar. Mon sè bângèbâ ghi' ètas-tas, tassa èbukka', ètanya'aghi lakona, ghâjina bârâmpa, alako ka sapa, soratta kemma. Nè, mon sè bângèbâ, mon sè lo' bângèbâ, apa sè ètanya'aghi? Ya ta' bângèbâ. Padâ makè hisab budiyân. Mon sè soghi, andi' bârâmpa roma? Tello'. Ollè dimma roma? Aghâbây malaèkat. Nemmo dimma pèssè? Ngala' derrep. Alako dimma? Ka tatangghâ. Mangkat kol bârâmpa alako? Kol 7. Langsung alako? Ko'-roko'an ghâllu. Marè ko'-roko'an pas alako? Bhunten, ngèkèr ghârâjhi èpatajem. Marèna ngokor. Marè ngokor, ambuwâ roko' polè. Terros, bâjâna ngakan kol 11 la. Tanya'aghi kabbhi, padahal roma sèttong ètanya'aghi ollè pèssè dâri dimma. Mon sè malarat, apa sè ètanya'aghi? Andi' bârâmpa roma? Ta' andi' malaèkat. Sè neng-enneng, ngampong ka rèng towa. Sè èpabeccè', ghu èpabeccè'. Jhâ' roma ghulâ ondhung ka dâjâ èdhunjhâng dâri lao'. Rempa'. Kalambhi nemmo dimma? Ah, èberri'i ka towan ghulâ. Sandal, nemmo è jârâjâ, pegghâ', èpako, èangghuy. Mon malaèkatta ta' tegghâ, bilâ maso', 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 dhi. Sia-sia. Jhâ' ro'-noro' rapa sè. Sampèyan mon tugas samarè molè, apa ètoguwi sè, Pak? Kopi apa tadâ' sakalè? Ya, tampè lèbèna jâ tèghâ jâ, wè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè, shalawat ka'dinto sala sèttong tojjhuwânna kaulâ bân ajunan, bi' Allah bhâkal èpaghâmpang sadhâjâ urusan. Sampèyan mon malarat, pabânnya' maca shalawat, insyaallah èpaghâmpang rejhekkèna. Bânnè pas soghi, Ka'. Bânnè pas maca shalawat pas soghi, enten alako ghâllu. Kèng bi' Allah mon maca shalawat pas èpaghâmpang, min haitsu la yahtasib, dâri jhâlân sè ta' èka-sangka. Mangkana bâdâ dhâbu, "Idza kunta fi amrin wa dhiqta bihamlihi, wa asbahta fi usrin wa amsayta bil faraj, fa shalli 'alal mukhtari min ali Hasyimi katsiran, fa innallaha ya'tika bil faraj." Sompek, ruwet, bânnya' masalah, pabânnya' maca shalawat. Malarat sara, pabânnya' maca shalawat, pas ngala' derrep, andi' pèssè. Èngghi kèng mon teppanè shalawat ka'dinto pas ghâmpang. Jhâlânna ta' èka-sangka. Yâ, ro jhâ' alako andi' pèssè ngobu tuyul, Ka'. Jhâ' ghulâ bân sampèyan makom panèka makom kasbi. Bâdâ makom kasbi, bâdâ makom tajrid. Mon makom kasbi, alako ghâllu baru andi' pèssè. Bâdâ makom kasbi, ta' osa alako, pèssèna sè ètabângngaghi. Sèra? Para kèyaè, para habaib. Kassa makom kasbi. Dimma bâdâ kèyaè bân habaib ngala' derrep? Adâ'. Dimma bâdâ sè malarat? Enten bi' Allah èpacokop. Èngghi napa èngghi? Kèyaè, adâ' sè alako. Ghâjâ, pondhugghâ rajâ, tokona rajâ, dâlemma rajâ, mobilla, binèna. Sapa sè ngoca' nè? Alako, kè, bhunten, Ka'. Bhunten. Ngangghuy èlmona bâ-labbâ. Onèng bâ-labbâ sampèyan? Bâ-labbâ nèka bangon roma, bangon roma, bangon roma, pas neng-enneng dâbbârâ' ta' angghuliyan sakalè. Lala' lèbât cekka' èkakan, rengngè' lèbât takaè èompa'. Dâ' iyâ. La ngoddi sampèyan, Ka', ghâbây roma jhâ' angghuliyan sakalè, pola bâdâ lala' lèbât marèna. Kèyaè nè bhunten. Bânnè masemma' ka dhunnya, tapè masemma' ka sè andi' dhunnya. Kol 3, abhungo jâgâ. Aslina ma' kèng du-bâru padâ jâgâ kol 3, kèng nyèram bhâko, yâ. Makanè sapè, dâ' iyâ. Jâ' bhâko èserrang kol 3. Bâdâ toko ta' mèlo aèng. Yâ, tahajjud. Terros, dântè' sobbhu. Sobbhu ngèmamin, molang sampè' kol 7, duha, molang sampè' kol 9, paya, asarèn kol 9, kol 10, èjâgâi, tamoy, dâ' kamma, du-bâru. Parlo napa? Acara, Kèyaè. Bilâ? Ghu' malem. Terros, so'on rabuna pola. Èngghi kaulâ bisa. Amit, Kèyaè. Salaman, 100. Bâdâ èngghi. Pangajiyânna ghi' ghu' malem la 100 kaadâ'. Ajâ mon kasorang sè entar, mon kaduwâ sè entar. Pagghun 100, nyabisghân sèkeddhân. Mon sampèyan ka asarèn kol 9, pas tok-tok-tokan, jhâ' kor bukka'è labâng, tèngghu di kaca ghâllu. Naghiyâ rowa. Laèn makom, Bu, ghi. Ètinggal, jhâ' la kasokanna Allah. Nèka kèyaè, polana masemma' ka Allah, dhunnyana sè èpanabâng. Nèka aèng, nè. Aèng Barik Lana. Nèka sanapa nèka arghâna? 2.000. Nèka sè 2.000 mon ètanangnga dhâghâng. Mon ètegghu' kèyaè, 100. Mon ta' parcajâ sampèyan. Ètegghu' Habib, 100. Patanggi. Padahal padâ aèng nga' nèka, dâ' bhidhâna. Kèng mon Habib sè negghu', 100. Ta' langkong, Bib. Binè ghulâ ngèdhing tengnga malem, pas ngamok ngacamong, Bib. Kandhâ kadhibi'na ghi' tegghu' nyo'on barokah. Èbukka', pas èos-maosaghi, èmaos, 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 pas èsarèpo. Ènomaghi saparo, pandhiyaghi saparo, èko. Sakalangkong, Bib, molè 100. Bâtanggi. Èsarèpo sakalèyan 100.000. Kalagghuna pas, tok, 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 "Assalamualaikum, Bib, Bib." "Dâri ka'dimma?" "Ru-bâru." "Bâ' masè sè bâri'?" "Èngghi, ghulâ sè bâri'." "Bâ' ma' abâli polè, kèng lo' bârâs?" "Alhamdulillah, bârâs, Bib, èngghi jhudhu." Pas sadar, Bib, pan ènomaghi. "Bâ' ma' abâli polè sampèyan?" "Ta' langkong, kancèngaghi, Bib. Tako' panyakèddhâ maso' polè, Bib. Èngallaghi aèng polè, Bib, Habib." Èbâca, èsarèpo polè. 100 polè. Nèka, nèka, bâghi nèka. Nèka dhâ'ârraghi nèka, dhâ'ârraghi. Ta' osa pandhiyaghi nèka. Insyaallah ta' kèra maso' polè, dhâ'ârraghi. Cokop bârâmpa arè, Bib? Enten, patadâ' saarè nèka. Lagghu', Bib, bâli polè kanto. Sapa ngoca' hu ya budi ya? Sènèk. Mon semma' ka Allah. Para mèla ka'dinto, hadirin. Kalabân ekonomi kaulâ bân ajunan tertata, maka kaulâ bân ajunan bhâkal ghâmpang untuk abângon Islam, untuk adhâddhiyâghi Islam lebbi makmur. Mangkana èdhâbuwâghi sareng Allah, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan." Maka sampèyan kodhu kobâtèr, kodhu tako' adina na' poto dâlem kabâdâ'ân lemah. Lemah dari segi apa? Dari semua bidang. Entah lemah dari ekonomi atau lemah dari keadaan. Karena ketika kaulâ bân ajunan andi' kakowadhân, kakowadhân ka'dinto bisa èghâbây nolong aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ sè hadir mandhâr èpaghâmpanga rejhekkè, Allahumma. Mandhâr èpatekka'a hajhât, Allahumma. Mandhâr èpadâpa'a ziarah Mekkah Madinah. Marè majâr. Bâ' ma' cè' nyarèngnga sampèyan. Bânnè urusan majâr, urusan tekka hajhât, mandhâr padâ'â tekka hajhât, Allahumma. Sè hadir mon bâdâ sè andi' masalah, kalabân barokana maulid èangka' masalana. Amin. Mon sè hadir bâdâ sè andi' panyakèt, bâdâ sè songkan, kalabân barokana maulid èangka' panyakèddhâ. Sè hadir mon bâdâ sè andi' otang, kalabân barokana maulid èpalekkas majâr otangnga. Mon ghi' ta' bisa majâr ka otangnga, sè maotang mandhâr loppa'a. Amin, kobi. Aghellâ' rèya. Arapa aghellâ' tok sampèyan? Ta' toman nemmo orèng ghântheng, Dâr. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sajjhâm. Ngonjhâng polè, wa'. Bâ' èpatoto ka malem mangkèn. Korang. Ah, iyâ, mon kakè sè korang. Mon arèya kok ta' endâ' kok, Bè. Mon kakè, mon kè janda, ta' apa-apa, maya. Parlo sè mopo-lempo dhi'-dhiddhi', nah. Pon, saya ulangi, Nabi Muhammad hijrah ke Madinah, sè èbângon pertama kali masjid. Sè nomor dua, kenapa kok masjid? Sebagai bentuk hubungan kaulâ bân ajunan ka Allah ma'lè kowat, ma'lè marata antar umat Islam, ma'lè kaulâ bân ajunan ka'dinto dhâddhi orèng sè bhâghus sè saè. Sè nomor dua, anapa mè' pasar? Ma'lè kowat kaulâ bân ajunan. Karena faktor kekuatan ka'dinto dimulai dari ekonomi. Ketika ekonomi kaulâ bân ajunan kowat, maka kaulâ bân sampèyan ghâmpang untuk abâdhâ'aghi program-program saè, bân ta' ghâmpang kaulâ bân ajunan èbelli kalabân orèng-orèng di luar Islam. Sadhâjâ sè hadir, mandhâr èpadhâddhi orèng sè tako' ka Allah, èpadhâddhi orèng sè rejhekkèna lancar, salamet dhâri dhunnya kantos akhèrat, dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ tekka hajat, ala hadzihin niyah, wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbiyâna nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Manabi bâdâ bhendher asli fadl dhâri Allah, manabi bâdâ sala asli ombâr dhâri kaèndhângan bân kabudhuwân pribadi, nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saka'dinto taosi agama.